na. Ze saum hwm lawm ntag na, tsoom phooj ywg lawm. Phom pw lug na, saib os, phom pw lug li no na tsoom phooj ywg na. Yuav mus lawm na, tus tswv tus tom no thiab tus kwv pem no, tus no na. Peb yog tsib leeg na, npaj coj sawv daws taug dej Naj Khab nce toj na, seb dej Naj Khab zoo li cas na tsoom phooj ywg, cov niam cov txiv tej zaum cov nyob rau thaj thaum no yuav paub yuav pom, tab sis mas muaj ib co mus rau txawv teb chaws los yog cov laus uas thaum ub yeej nyob rau thaj tsam no kuj tseem nco txog hais tias dej Naj Khab zoo li cas lawm na. Ntawm no yog ntug dej uas ntawm zos Pav Vaj, Naj Khab lawv hais tias Nab Khas, txoj kev lawv hais tias Vas Tooj no. Cov laus tus twg paub lub zos Vas Tooj puag thaum ub tej laus ib txwm ua tsov ua rog, txoj kev hla mus los ces yog lub zos no na. Cov nej mus saib na. Pib mus lawm ntag na. Pib lawm ntag na tsoom phooj ywg na. Zoo li no na, nram nws qab deg na. Coj sawv daws mus saib, peb yuav mus plob hav zoov thiab tiv cav lawm na. Peb yuav plob hav zoov thiab yuav mus noj me ntsis ntses na. Yog li ntawd mam li coj sawv daws mus seb puas muaj ntses li cas thiab puas muaj nas noog daj ib qaib qus li cas, mam thauj rau sawv daws saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa txhua tus yom, hnub no kuv yuav coj nej mus ntoj ncig saib txog tus lub zos Vam Tooj thiab zos Paj Vaj, txoj kev Xais Dees Xeev Khuam thiab Loos Hoob Npas rau sab qaum dej hauv dej uas Naj Khab rau pem no. Hnub no yuav tuaj mus ncig toj ncig saib tej teb tej chaw, kev khwv noj khwv haus, kev tua tsiaj nruab nrag, nrhiav ntses hauv dej zoo li cas rau li cas. Kuv yuav coj sawv daws mus saib lub neej peb khwv noj khwv haus nrog dej, nrhiav ntses nrhiav qav noj los yog hais tias lub neej mus nrhiav nas nrhiav noog tom hav zoov hav tsuag noj seb zoo li cas na cov niam cov txiv na. Fi yi coj mus rau cov niam cov txiv nyob rau sab ntuj nraum ub, tseem tshuav tus puav tseem xav pom xav paub hais tias zoo li cas rau li cas, los yog hais tias cov nyob teb chaws Nplog Nyab Laj, Thaib teb qhov twg los ib yam nkaus na. Sawv daws coj sawv daws mus saib na, zoo li cas na tsoom phooj ywg. Ntawm no ces lub ntug hav dej uas Naj Khab ntawm lub zos Paj Vaj ntawm no. Ho pem no yog txoj kev uas ncaim mus rau Xeev Khuam na. Es lub zos Vam Tooj los tias Vam Tooj no thiab lub zos Paj Vaj no ces sab tim no ces yog sab Loos Hoob Npas, yog zos Paj Vaj, ho rov sab pem no yog lub zos Vam Tooj no mas yog sab Xeev Khuam na. Ces sab xis sab tim no, sab xis sab peb mus nce toj sab xis no ces yog uas sab Xeev Khuam, sab laug ces sab Loos Hoob Npas xwb na. Pem no yog tus khuaj, lawv ua tus khuaj rau tsheb loj tsheb cav hla mus rau sab Xeev Khuam thiab Loos Hoob Npas na, phooj ywg na. koj sawv daws mus saib nawb. Txim txaus kho siab kawg thiab. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, vaj txhaum vas thij ces laj laj nyob yom. Yog li ntawd thiaj li txhob txwm tuaj mus ncig ntoj ncig xyuas tej teb tej chaw no tau thau rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib tau pom, tau saib tau xyuas na hais tias zoo li cas no na. Ob tug kuaj ne yog ob tug kuaj tsheb hla na, tsheb loj tsheb cav hla tib si na, zoo li no na. Li no na, cov kuaj no na tsoom phooj ywg na. Dej dav kawg tab sis lawv kuj ua tau kuaj zoo kawg thiab na tsoom phooj ywg na. Li no na. Sab tim no yog txoj kev tsheb mus rau sab Xeev Khuam. Qhov no ces yog qhov nce toj lawm na. Kho siab kawg na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, caij nkoj cua niam nplawm ntxias, kho siab yim. Nco txog tej niam tej txiv tej pog tej yawg uas tau nruam sim tso sawv daws tseg rau lub ntiaj teb no, rau tej thaj tsam tej thaj chaw no, lub sij hawm thaum ua tsov ua rog rov qab ncig tuaj txog kho siab kawg nkaus. Kua muag xav poob, tu siab nug nrho na, tsoom phooj ywg na. Nco ib tug dhau ib tug na, niam nco txog tej pog tej yawg tej niam tej txiv, tus ho nruam sim mus rau nruab yeeb lawm los kuj nco tshua txog sawv daws kawg. Ho tej kwv tej tij, tej niam tej txiv uas nyob saum yaj ceeb los ib leeg niam tsiv mus rau ib rooj ntuj, ib leeg nyob rau ib rooj teb, ib leeg nyob ib qho, vim txoj kev khwv noj khwv haus lawv tsis sib xws. Koj ua liaj kuv ua teb, tej tug ho ua laj ua kam. Yog li ntawd thiaj tau sib ncaim, ib leeg mus rau ib qho lawm. Rov tuaj txog tej rooj teb no, kho siab khuav nco txog ib tug dhau ib tug, nco tus hlob dhau tus yau, nco tus laus dhau tus hluas na, tsoom phooj ywg. Yog hais tias lub plab txhob txawj noj, lub ncauj txhob txawj noj, lub plab txhob txawj tshaib ces ntshe xav mus ncig luj luas li no xwb nawb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg. Yog hais tias ho tseem tshuav yom tej phooj tej ywg cov tseem xav mus yos noj ntses, tua nqaij nruab nrag tom hav zoov hav tsuag no los hu rau kuv tau na, kuv tus npawb xov tooj yog 030-9185163. Hu tau kuv na, kuv txaus siab yom coj sawv daws mus nrhiav ntses noj los yog tias mus plob nqaij hav zoov hav tsuag, daws txoj kev kho siab los daws txoj kev ua hauj lwm sab sab ces vas txhaum vas thij los yog tias ua liaj ua teb xyoo puas ncig tiav lawm ces yuav tau tuaj mus plob mus ncig teb ncig chaw na, nrhiav noj nrhiav haus na. Lawv kuj, nram no yog rov nram qab deg lawm na. Pem no yog lawv cog mas txhub khiaum na. Lawv kuj ua xa nas yug tsiaj yug nyuj yug twm yug qaib yug npua, cog txiv xyoob txiv ntoo rau tej ntug dej no kho siab khuav thiab xwb. Muaj qaib muaj npua pawg lug raws tej ntug dej no na. Tim tej no yog lawv tej tshav tsiaj puab rau ntug dej no na. Pem tej no tej xa nas lawv tuaj ua cog txiam laj txiam xwm, tu qaib tu npua tu tsiaj tu txhu. vaj tse dai pawg lwb lug li no na. Tej zaum qhov peb yuav mus no rau pem lawv hais tias Huab Ka Meb yom, tej zaum tej thaud, tej laus lawv kheev paub hais tias Huab Ka Mub, Huab Ka Meb, Phu Koob Phu Xam na, ces peb caij tus hwam ntawm no ntawm tus dej raws Huab Naj Khab no nce toj na, mus kom txog rau tus Huab Ka Meb Tshuam thiab tus Huab Xa Nam no na, pem roob daj uas lawv hais tias Phu Koob no na, los tshuam ces peb yuav mus nrhiav ntses thiab mus plob tua nas tua noog, tua nqaij hav zoov nyob rau thaj tsam pem no na. No peb ntshe tseem yuav yog li ntawm 1 xuab moos thiab na thiaj yuav txog na tsoom phooj ywg na. No na tsoom phooj ywg, ua cas nim tuaj txog tej teb tej chaw no yuav tsis pom ib tug yog yus kwv yus tij, ib tug yog yus pog yus yawg, cas yuav tuaj txog pom mab pom suav niam hmoob ntxuag, tu tsiaj tu txhu, ua liaj ua teb, tim tej los zem xauv npo los niam yog luag xwb na. Ntawm tej no na, tej hej xais uas yuav ua vaj ua tsev ntau kawg nkaus na, ntau kawg li. Pem no yog lawv ib lub vaj ntoo Mas Xoob Khiaum na. Txog lub caij txi caij siav mas tseev noj li na.